នាងខ្ញុំហ៊ុនផានារីសូមកាប់ថ្វាយបង្គំព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គនិងសូមជម្រាបសួរលោកលោកស្រីបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ទាំងអស់ទាំងនៅក្នុងស្រុកនិងក្រៅស្រុកជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃ19ខែចែកឆ្នាំ1ឆសៈពុទ្ធសករាជ2583ដែលត្រូវនឹងថ្ងៃអាទិត្យទី28គ្រិស្តសករាជ 2583นี้คือเรื่องปิดในใต้จิกาปิดเพียตีใบหนึ่งเพียตีบุญได้จีเพียบัญจับโดยเมียนกาสนมโปปีบองโอนประเชียโปรวัดส้มอาวิชุสมบกมมเทวกาจับสายลางวิ้งในปอรมีนได้เมียนจำนองจึงทาเรื่องปิดในใต้จิกาปิด เพี้ยตีใบหนึ่งเพี้ยตีบุญได้เมียนคลำซาโดยต่อตันนี่บ้าแต่มีเนี่ยนะเมียนอยู่บอกเลยเตี้ยเจอโยธาปูบัดกูสมิงยาหรือก็บุญเกลืองจะสร้างไอ้เด้อเรื่องอะไรต่ออะไรอ่ะแม่ในภูมิเหมือนเหมือนหรือไรสายเรื่องนั้นซ้อมอย่างที่ล้างจันหนักเดี๋ยวอัดเมียนล้างแต่การโอนปูเคยเลยเมื่อปูเคยชอบปูตาซอก เรื่องสบายเหมือนแม่ปัญหาบอชนาทเองจะมาขยมยีมาเซิลมันกลางหายจันนั้นเนี่ยดักน้อมในโยบายหนึ่งสบายเหมือนแม่ลางกลางหลายเดือกกาบอชนาทปีตะกี้บรอดเต้อะบอชนาทอ๋อไงอ่ะประมาณนั้นนี่จะชาละเอาหนึ่งตีตาชาละเขาตึกอ๋อกันนะปะกันนะนึกกันนะปะประชังน้อมยีลิงกับเขานึกจิ้มมวยที่นี่จังนะ ไอ้อาไว้แต่ท้องคือปัญหาผู้มาสร้างในโยบายหนึ่งกี่เลยเชื่องคือวิจารณ์ไว้บ่เวียนเลยนั่นจังไอ้เนี่ยนักการนักโน่เนี่ยนักประกาศความจับจับไว้เชียงเก๋ให้มีพ่อประหยัดพ่อประหยัดเออจับไว้เชียงเก๋ที่ไอ้โดเอาเนี่ยนักได้ต่อไอ้เลยนักคนไทยมีกับปุ้งเขาชั่วได้ไอ้จับไว้นักก็ต้องแม่ต้องดับเนี่ยนะ สำเร็จหรือโดยย้อนย้อนโอนโอนโอนโอนการมีการโดนพลาดเนี่ยการหมายประการของมันบ้าบ้าดาโอนยี่หล่อปนสำเร็จย้อนย้อนย้อนการคลังหลังหลายสบายเหมือนเต้นบ้าที่มาหาจีก่อนในช่วงเวียปุ่มเวียเวียได้แค่บุกยำเลยแก่แก่บ้าโอเคยังโอนเจอยี่โอนยี่หล่อเหมือนเต้นตัวแม่ยำยำสบายปูตีหรือยี่ไทย สร้างใจโน่มันเตือนเรื่องสกมายเบียมันอาจไม่ได้มาปีปูเคยชุบปากเปย์โอนปูเคยชุบปากเปย์โอนกบวยแต่ปูในยีปูเธอปันมันอาจแสดงบางทีปีปูโกโจบอร์บอกกีไฮกีมันอาจจบปีดอกไหนบ้านนี่ไฮทีมวยคือเกดดอกใจอย่างโกโจบอสัน ไอ้บุษันจีดอกใจโกโจโบมันบ้านกี่เธออยู่ประสักใจใจเบี้ยปันปูจีเจ้าสาวเอื้องโกโจโบคือกี่เธอแต่ดอกใจบ้านไอ้บุษันจีกี่ดอกใจบ้านคือมันอาจจะเคบ้านเนี่ยปูยีใครยังมองไอ้กลมโฮระบอกปูสับไงคือปูมือคือชายยังกี่ดอนมือคือชายยังกี่ปูในยีมุนกี่ดอนในยีมุนกี่กี่เหมือนจอนยูสมได้บอกปูกี่เจี๊ยปูโดยใหญ่ปูไตกับนาตาชมรูบานหัวดอกปีหน้า มันเคยมาพูดแต่โดยเพื่อสมัยปูเอ้อคุณปุ๋ยก็ร้องให้ปูมันคลายเจ็บปีปูปูเธอกาปีเพียสอบโกแบบยังเอาให้ให้ปูมีเพียสมองซอจะปูเจี๊ยแต่หนึ่งเพียบรอดหมายถึงอ้อเนี่ยไปสอบไงที่ปูเคยทาปิดบ้านหนึ่งเธอกาลงในทายื้อจองช่วยเพียบรอดให้เพียบรอดเหมือนช่วยส่วนไอให้มันเติมเหมือนช่วยส่วนไอเนี่ยแต่กาเพียเหมือนลูกคอยเข่งอ่านนั่นไงได้เธอไอปูจองปะสมาช่วยอ่ะบรรดา อย่างนั้นก็ได้กูปูในแต่ช่วยต่อแต่เทียนได้ปัจจัยอะไรหรือปูจองสมัยมาแต่แย่สั้นตกเอาเนี่ยตอนนั้นเธอมั้งแต่นามอนะปูจองเธอยังไปปูปูเหมือนจองโจลุกได้ตือในยี่ให้ในยี่เทียนปูมีนบ่มนองหรอกูได้สมัยเทียนเมื่อแต่ในยี่จองอภิบาลมีการโยนดังโยนชิบะของปีการกุศลนะสมัยอนาคตแต่เทียนยืนให้เบื่อในยี่ให้กวัด มันผมชื่อให้กวัดมันจ้องเอาหนีเย่กลมห้องระบอกเนี่ยดักนวมสองกูเชียดการจะสายหลังเว้ยดับไปเอากวัดนั่งหะตีม้วนเนี่ยนุ่งหนีเย่แช่ให้บูรให้ไออะไรนั่งแต่กวัดตัวเต่าไอตัวตามจมรุ่ยระบอกกระนาบยี่ชนให้กวัดโจ้ตะเพี้ยกวัดชกเธอเอาไว้แต่กวัดบางสัญญาให้กวัด
Màu phô phút như bó rạch á, quạt khóm to xùi, chết to xùi, chó. Thời chết thời chó, xảy ra chú bố. Cô chú bó xa mây nâng, cứ xảy ra cả nạ bạc dây chôn, nâng cả nạ bạc xong cô chết. Phần tài, cả nạ bạc dây chôn, cái miền phía mùi thông. Mình mên hôn xa phẩm bấy ấy, xăng cây xa phẩm bốn phía rối, hay mùi phía rối cứ cả nạ bạc xong cô chết. Thì phú, dù anh miền sức thơ ấy chẳng ớ. Khi xí sạch ớ, khi cả vọt chắc ân máu ở dân kiếm tử, hay quạt xa bái chết nâng kiếm chắc ân, hay kiếm vọt một chân bị dốc, thế thư, cái chết cái này, bỏ tiết tử, à ứ, nâng tập nâng ấy hồn. Ủa sổ mọc quân. Ở con phố, nâng hay dân khơi chăn nhận nhiều bài, cổ rộng ngân nghề cắt, nâng dân khơi chăn kê non kê bụt, kê xúc bằng dịp bộ rọt, tăng phí dịp cư, tăng phí lập dịp đá, lập dịp chạy sọc bệnh nha, tăng phí chất bật xa, vì phòng lực phải hông xá không? Bởi vì sau đó quạt mà mình sẽ mặt được kiếp ai chưa bán ấy của nẹ đèn bao phạt quạt nóng kế sật bán cho sở lá riêng sật sở lá vì thế sàn dụ ba kì mình bạch con nó không cả bao phạt quạt hay quạt xong bây giờ ca dụt đang bao quạt sơ ca vì ở tử lông tình yê ca sọc tay sọc bạch giác sơ chỉ là bao kê chẳng bọc bạc tha ai quạt tiên quạt nó xoan trời trình lại kê vì lý hay mình ca sơ sọ mình ca không bằng bàn phụ chứ lúc sợ phụ tháng còn chẳng hai tục ở quận này cứ còn làm được ăn miền nào chui vậy hay bữa sợ dương ở thời tiết phụ ở thời tiết bài thằng chị phụ rất cứ quạt livery từ bài thằng kẹt nó không đại kiện được trong cái trang sự ba sự đi tam chứ đó nên chỉ riêng mỗi người ta ứng phụ một của đi tập từ cô chị gì mà to tiếng lắm mà cô bỏ bỏ nghe phụ chị phụ rất to của bạn đây cái miền từ ngõ hay mình chụp bài bảo cái cổng miền mang vào nhà bỏ cái cổ lơ bị chi phô rót đấy này con mình ai miền ấy cho một chú mối phụ đấy khi mình cầm lăng sáng sáng nóng bán ấy chẳng sợ là mình toàn chỉ chú ý con hai ngón chân đừng cả bỏ chân nào ấy nóng phụ nhưng mà đại miền chỉ núi phụ bây giờ đang xa phụ đại miền là nóng phụ hai miền bỏ tên là bị sao nóng kê mà chọn ai bị chân má trên chỉ sàn cả bạch ngón này bị chọn ai này chẳng miền cả bỏ sao còn lõm mà dân khơi sơn cả miền cả mình nên lõm cả cặp sầm lạc ca sầm liên cùng hai sập đại gia nó chỉ chuẩn hiện mỗi nó vừa thôi nó chén kê mình bạch ra sầm lạng nhiều tiền và tay thôi nó ấp nhét kê nó sẽ tìm quất nơi phải sầm lạng nhiều tiền ha nó nơi mình to khi mình mặn nát mà tơi mặn nát tiền ha nát cái rất là thôn thua tơi phục vụ dương an mưa cơ nhà cho bạn bớt sao sầm lồng to cho bạn bớt sao mấy kêu rất bận tâm sự đại tiếp maintenance bài sa kê ấp cho ao miên tất cả đại miên nơi chưa năm khi còn ở bay nó cắt lao chìm đón tiền để phục nâng ban sắc xá thì phò lịch bạc nâng hay là nâng cổ công ở thư chức bạc bạc rùm khía chứ mùi sản phẩm cha nâng sản phẩm cảm lại nâng rùm khía rô chân nọc bật cũng ọc dì chứ mà chênh chân nào rùi chứng bạc thọ lực tốt là được thông thô tơ viêm bạch kia trong bài cầm lãng dưới kia trong bài cầm bán nâng cổ nâng kia nơi lại kia phụ bản tay bài tập trong chức bạc nâng cứ dưng ngô bạc tài hài bạch do kê bà bì ọc kia bà bì phục lô kênh chứng à nâng chỉ cứ sản môi chi chết cứ kia phơ đo ngô bạc tài bất thân chỉ phụ ở tài tam bị trụ pháp chỉ chân tham chỉ chân ngoa hai à bạc bát nát này bậc kia anh mắt chỉ à vợ chỉ bạc bát nát chặt đó từ tiền rồi chỉ nát bạc bát nát chân nắng thời lang nơi môi than cái trong tiền trong paris chẳng miếng cái lái để cái áo sắt chỉ phụ rằng không cắt tiền tiền áo sắt đó cái nát bạc cha nát bạc xong đang không cắt tiền tiền bàn tay bạc trai nó chịu bất ổn linh trong bay trong công việc với phó miếng sắt này chặt phụ lại nên nó kia chỉ trong tham mấy cái bát này xuân kế hai mình chẳng ấy chị bảo cho mấy miền phụ vô thi phụ một cầm lăng đặt vô là ca mình tray sẽ ấy bỏ để cái phụ cầm lại những cái miền sức cho rôm thôi dịch này ca bao nhiêu nào tiền cho nó xong rồi phát tâm lên quả tháng cài mang thôi ca mà cài mang thôi ca mà cài mang thôi ca hay mỗi chiếc cứ thả đi ca ai tra tra xong thì đẹp cái tháng mình ai tra tra xong thì đẹp bỏ bỏ rô xe thả đi ca bỏ rô đó tra tra bên này cái miền ca hàng còn nơi nơi trong miền tây mùi nước hay đập về trong trái chợ tháng bên này làm nơi tập ra các khoản tiền này ra cho ra ra xong thì về ro ra ra cả ro hết khoản tiền này ra thì thế như vậy và bao nhiêu trái nó cứ ngọt mà tục hàng thay ngọt mà bạch tiền tiền phần ở toàn kia toàn trái cầm láng tí nữa sao vậy nó nơi nơi chăn tiết anh nó bán cầm láng nhiều tiền xét miên này cả bao nhiêu tất cả bảy lọ còn lọ mà phụ giống ở đây chứ với phụ là bao nhiêu này kia xưa nó ai chỉ bảo thì anh đưa mọt bỏ phụ cảm này chứ không chứng bậc thân chia nhân tham mà mình tâm đặt đố nhẹ đặt nón bạn trắng khi nhiều thời đặt đố có phụ cảm không cảm đặt nón thì quả tờ rồng chụp bài tê chứ thế nhân tham bậc thân bớt mà nát bậc cắt tục chuyện
bọn đi sao tận tác bọn sao bố nhằm nó có nơi phương tận đàn tận đáy hết thì tôi chỉ rất chạy xuống tôi tới nhằm xa nó chỉ riêng mùi để mình ăn ớt ăn băng nhằm xa mặt đó mình ăn ớt ăn băng mình đã bị bệnh đó rồi lỡ phạm nó cũng mùi đó ăn tiết chuyện đi ớt mình phương này để ớt ăn băng này ăn mà mình các khu đã ở nè ớt nôm nó ăn hai lần bởi nơi xuống của con tận đáy nó dùng ai rồi nó phải bán tôi tới ជាប្រព័ន្ធនោះវាថាការបោះឆ្នោតនោះគ្មានលទ្ធផលអីគ្មានបំយ៉ាអីសម្រាប់ជាតិស្មាច់ប្រយ័ត្នជាតិស្មាច់ក្រុមជាបោះឆ្នោតទៀតមិនអាចនឹងចឹងបានបាទពូសូមអរគុណប៉ុន្តែសូមនាងពិចារណាមើលថាយើងមានគណៈបកប្រឆាំងមួយដើម្បីជួយកែតម្រូវឬក៏តវ៉ាសមស្របទៅនឹងសន្តិភាពរបស់ជាពលរដ្ឋហើយសមស្របទៅនឹងការពេលដែលបោះឆ្នោត អាណត្តិទី5នឹងតែមានទំនាស់ជាមួយគ្នាជានិច្ចហើយបើសិនជាកោជបថ្មីមានពាក្យថ្មីនឹងតើថ្មីសម្រាប់កែតម្រូវឲ្យមានប្រយោជន៍ដល់ប្រជាពលរដ្ឋហើយកែតម្រូវឲ្យមានភាពយុត្តិធម៌សម្រាប់ការបោះឆ្នោតទៅថ្ងៃមុខហ្នឹងជាការល្អប៉ុន្តែយើងឃើញថាគណៈបកប្រជាជនហើយនឹងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនឹងគាត់ធ្វើច្បាប់មួយសម្រាប់គ្នាគាត់ ទាំងពីរហ្នឹងគណៈបកទាំងពីរហ្នឹងប៉ុន្តែពីខ្ញុំសូមបញ្ជាក់គឺគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាហ្នឹងគឺគេប៉ត្រង់ហើយគឺបោសហ្នឹងគេអាកាត់អីក៏បានដែរហើយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិហ្នឹងគាត់តែដើរពីក្រោយគេធ្វើលេះលោះលេះលោះលេះលោះប៉ុណ្ណឹងដើម្បីបំភាន់ការចេះដឹងជាបរិបទតទៅទៀតថាខ្លួនហ្នឹងខំប្រឹងប្រែងមែនប៉ុន្តែមិនបានប៉ុន្តែមិនបានហ្នឹងគាត់ទៅសុខចិត្តយកអាហារទៅប្រាំឲ្យគេ68ដែរអាហ្នឹងគ
nôm mình đọc giải bằng há hay quạt bà co bằng há hay chùm rơi nhỏ kia vò rắt chui đọc giải quạt với nhà nâng mình bằng quạt đựng nôm ấy quạt hồ nên nạp mấy ao chui đọc giải bằng há kia tới hay là hướng bằng há hay bằng há mới tiết cứ bị chia vò rắt khám ai xong xong gì nó tiết cứ ớt khơi cho mình bật tôi thay quạt mình sẽ lãnh chiết ấy quạt sẽ lãnh chiết vấn đề đồng nó sẽ lãnh để quạt quam thô nẹ này vô bài nà để quạt sẽ lãnh chúng mình tu còn thì phụ chúng khơi ra mình men quạt mình phải làm chiết đó phát cứ quạt như vậy thở men quạt tháp bữa mình rùm rùm cái này mấy cái dương đọc giải ban phần quạt mình vô tất cả rùm rùm cái này nưng giang đôi mình đây hai ca đọc giải bài hát tiết chiết nưng cứ giang đôi mình đây hai à ca rùm rùm cái này nưng cứ nưng khung mọt đồ bò nẹt đực nòm cái nào phải nhiều bài cũng bố cái này nẹt na cũng xôm rùm rùm cái này nẹt na cũng xôm rùm rùm cái này phần nào rùm rùm cái này vô nhiều rất là luộc là bài bài chạy ẩm na thế mẹ luôn từng song tháng nó vía nó xong sợ hay mà giang tiết cứ kia vô rót thọp ná dưới trong bàn mì đặc nôm miền thiệp khá hàng bọc xo bụi kia vô rót bọc xo cho phố chiệt tôi chỉ quát đăng thả mì đặc nôm bọc quát chỉ nhẹ phụt phô chỉ nhẹ khi miên xả mặt tập hiếp khư cầm hô chờ anh hãy hãy quát mình trong áo kê nì dưới ông phi cầm hô nhẹ đặc nôm nâng to thứ tiết hãy quát đây ta con thấu nhẹ đặc nâng to tiết à tổng nâng thuốn ná thế mẹ kia vô rót không ai hãy chôm miền tây ca này dễ phải vô phần phần sân chỉ quạt là cất à biết đứng to tiết đối thà thường trong một cầm lắng đáy à nó nhiều gì phải to nhưng mà khen khen lại sâu tập thay một tích nhưng thà bong cụ tại miền xài tra nằm bìa rừng mình nô sinh trên tận án ấy thì phù tam nhom đăng máu bay buôn sạt từ bay buôn rồi bóp mà hỏi cứ khăm ai dưng tranh kê nâng du nữa rồi có sạt treo vô chân án ấy cứ mình nô sinh trên tận án ấy mỏng ta sạt láng cứ lấy không mỏng mình bấm tiếp tiếp đã cá sẩn lăng nghe nè cá bắt bong là bón cháo chiên đang khóc nè phần má này đấy nên nhom trộm được số bom miền bắc sang nhom nhom đấy từ đường mình đồn chết tận án phần tai bong ở tre ở khang men tên dễ chết tiệt được mình đồn chết tận án mình bong mà mình rất sốt một thế anh nhom còn trong số ba nhà hai đầu viên khăm ai nữa khăm ai được mồi khăm ai nữa bảo tê nó tìm mồi khăm ai 16 xong sau anh tết chưa và ពីព្រោះខ្ញុំគាត់មានប្រសាសន៍ថាມັນចង់ឲ្យខ្មែរបែកបាក់គ្នាបើខ្មែរប្រើផលប្រយោជន៍ជាតិខ្មែរអានឹងយើងមិនគួរឲ្យបែកបាក់គ្នាទេប៉ុន្តែតើលោកធានជឿថាគណៈបកនយោបាយទាំងពីរហ្នឹងឬមួយក៏អ្នកនយោបាយទាំងអស់ហ្នឹងចាត់ទុកជាប្រជាពលរដ្ឋជាធំប្រើផលប្រយោជន៍ជាតិខ្មែរជាធំឬយ៉ាងណាអានឹងខ្ញុំមានចម្ងល់ប៉ុណ្ណឹងបាទបាទតែខ្ញុំសូមជម្រាបលោកបានឮហើយអ្នកណា ខ្មែរណានុងសោកកែវសោកលោកមានតែឮថាអ្នកនឹងមិនស្រឡាញ់ជាតិទេគឺទាំងអស់គ្នាស្រឡាញ់ជាតិ
hay nẹt đại sản lan chiết đại dương lưu chở tiền kia cứ nẹt này dụ bài văn tay dương miếng sủng nuôi thà bờ nẹt đỡ ăn nữa sản lan chiết đỡ ăn nia hay nẹt na sủng nia cứ nẹt đại quạt thì dây sản lan chiết đó ấy sủng rồi viên nia này nia bị buộc mua hai đại bên na đại quạt thì dây bị hướng chiết cứ tẹt môi tẹt sẹt tẹt đó bỏ kia vào đất ở sẹt đập quạt bị buộc quạt vô chiết từ kia vẹn non kia vào thọ với môi để chiết đi quạt chết rồi bỏ kia vào đất bên bên na để chiết vào đất nghĩa từ hổ quạt sẹt đập quạt quạt thì dây mà cái lẽ tiệt bị buộc nhẹ ní cô sẽ lăn chiết nhẹ ní cô sẽ lăn chiết nhẹ ní lăn chiết cọp bàn tay khi ông sẽ lăn chiết chiết nhẹ nâng khi ông lõ chiết nhẹ nâng hay à chấm đất đang ngay đây phổ thưa anh miền ca tọt đây nghe rồi viên phải chịu phổ đọc khmai ai lục xua thà bùn hai ấy khmai xua chỉ bối khmai rồi còn khmai xua chỉ bối bọt đây chắc ngay luôn em xua hiểu mình lòng đây nè bận nhôm số nghiệp lục thà à khmai xua bối khmai nó cứ việc thôn thâu chiêng dương xua bối bọt đây tiên bị phù vô tật xa bọt bọt đây yun chiêm sọc ngay nưng cứ kì vô tật xa bọc kế cứ kì mình chong màu chiếc xe rè trong bàn hà dưới nghe văn kì thư vô tật xa bọc phô sọc cổng giang ai khám ai chua khí nìa, ai khám ai xâm lập khí nìa à nâng cứ kì bàn phá đô vô tật xa mình đôi kì chùm non môn đấy cứ kì chôl máu vô cầm lăng cập lương tốt mà vô tật đây là kì chó bòi kì bọc phô sọc cổng bạc giang đang bây ai khám ai xâm lập khám ai khám ai cứ bạp khám ai anh nói cái gì vượt sát dương mình khơi tham ai băng từ bôi nhẹ đọt tay mấy phần dương khơi tham ai từ lập nghĩa hay tham ai mà kháng cảm chứng sát đọt tay từ nước việt chân anh nói dương gì vậy nhẹ đặng nuông thân nặng nhiều bài phần dương gì vậy chỉ vào tay dương chui chỉ vào bàn tam đặc biệt nào bởi dương chui chỉ vào bàn cho chỉ vào đang chọn chui luôn ai còn dùng phí chiết hay bơm chỉ vào mình dùng phí chiết phong mình ao tầm lấy luôn ai phong quạt ao tầm lấy nhẹ nhiều bài hay chỉ vứt bỏ quát quát sốc chật ngọt cà tiên nè đầy phút phấu quát à nâng ta đầy nghe chồng này chỉ sống thân sọc cháy nè đôi nơi khăn ông cảm bí thi mà chạy kia vào rạp nhấn khi ông chạy sang chồng nai sọc cổ bạc giang cứ ca chạy chê chí nia về nhê chí nia chú khí nia nâng ấy cứ lợi thị phần hiện tại văn tay dương chạy chê chí nia dương chú khí nia xoay dương tha vây à có khơi nhờ vây lọ văn tay bởi dương chạy chê chí nia miền tì tài mùi rùi trẻ ai cứ anh trở lại chân à mưa tả nam dễ khó phí nâng anh tục chia sật trời bác lấy thà nhẹ nam thì dễ lỡ ấy giang mấy cả đôi bữa sân kia ở vây để anh mình chọn sẽ đập anh mình chọn lư anh mình sẽ đập anh sẽ đập tà nhẹ nam thì dễ thở chết anh bữa mình dễ thở chết anh còn ở sẽ đập cứ à hướng phải cháu chết à phải cháu ôi khám ai rùi rùi nếp bắt mà không biết tới kia ca về nghe để chọn ao khmai du lịch nè nước về tây kia chụp luôn mùi giang thôn khô sọc ngay nưng à mùa lại nưng mà chụp à cầm tiền chạy chụp rót bắt tay chụp mình bắt đây bắt tay chụp à vô về liền nưng phải du phải người liền chụp rót xa chụp xoay lang quanh tụ ở chụp rót cất tầm pi chiết hay ở khơi ở chụp rót tiền nào để quạt du cho bác thà nhẹ đựng nôm du bài sọc ngay cứ cái nạp bạc cục cung của đôi chia cái nạp bạc phải chăng chăng nẻ na thừa vay lõ nẻ na thừa vay khó bên na đây quạt miền ca dùng đăng bôi chụp nuôn tới là nâng mang dương ảnh như gì cái to từ tiền là nâng chụp du khơi thành chợ ba cái miền ấy tiền ba ở con lục thiên phần ta nhâm du thà bà thân chỉ khăm ai ruộng ruộng cái này hói và ra phải bây giờ bỏ tết từng ao từng mong về và xa những cái thà còn về việc còn mà chiến khăm ai đã bảy bạc cái này miền khăm ai mà chấm nuôn thôm là cực kỳ phải bây giờ chiến nè bảy bạc chấm muối nhẹ đại lụa chiến nè nhưng do thà nắng về chỉ là ở về chỉ cả và xa với khăm ai mà chấm nuôn tất còn về và ra phải bây giờ bỏ tết và cực kỳ chiến khăm ai còn lụa chiến khăm ai những ao từ kỳ vận tải khăm ai mà chấm nuôn tết nơi cam chỉ chiến khăm ai đôi chiến khăm ai này hạn chế từ một cặp bộ dương sắp ngày nắng dương mình uất à dương sản lãnh chết thì nào chẳng kế bần tay dương mà khơi bị bắt bật tế chết dương vì đó là một chỗ mở lại nhưng cách thà dương ắt cua tới ruộng ruộng cho mỗi khám ai đại lụa chết và ra phòi và giói bỏ tế nâng tế dương sắp chết bạch bạc như chó nâng miếng khám ai cao phía chết mà chúng luôn thông lại à nâng dương vợ nhạc nửa cho bạc mong
bà phân miên cầm rắt đáy ôn, cầm rắt cá chua khí nâng bởi dân là cầm rắt là dương ai nhỉ dây bà dô lúc nha ban thì bố khám ai tưởng xong khang xoay dô à nâng dương nơi tài bằng to thưa dô tạ xa nâng to tờ tiết thì bố dương chẳng ai khám ai rụp rụp nha bằng bờ khám ai nà kê phát ảnh nhà chất thà kê bằng khoa lòng phí sọc tế bằng khoa lòng phí bùi xác kê kết tà hương à khí nha kê à nâng bù dô xoác tạm ôn dân bà thà dương dô lúc bác thà nẹ nông cứ việc mình kết hướng chia tế vô chia tập tế chia thống mà nâng cô ta bay khi nha tư lọ chiến đây nơi chú mùi khi nha thì phù vì ọt ai sọc chú mùi khi nha ọt ai thư ca chú mùi khi nha ọt ai thạ ca chú mùi khi nha kết tài cặp chạc rồi viên khi nha nâng ọt bàn ca đấy nâng tự bay chạy khi nha bên trái vì lọ chiến nâng phù quam thổ bà ọc bên sáng thì phù hà dương vô thà khám ai đã gửi bông ngọt phơ bà ra phò về bộ tuyết nâng ở nâng viên mến thà chỉ rừng ách chết tà ná rồi chỉ rừng chết tà ná đã kì hơi đại rừng ẩm phơ mùi đã kì thơ khám nay chết tà ná hơi dương bạch bạch dô ở kì dô rút thế nâng kì dô rùi trả chá hẳn dương vô thành chồng bạn chứ bố khám tỏ khám thà dương cua tà nì dây thà bố rốt cua tà bì chà rà ná môn nâng chô tục gòm trô gà nạp bạc nà mối rưu cơ khám ai nà mối đình thà ụt khuôn thà mê đặc nòm nà mối ụt khuôn thà khuôn ai chìa nẹ nè hà chí tơ bà dây kà ruông khí rô mình nghe xuôn dây đê à lấy bà dân thà ruông khí nạp bạc đình kì nẹ bòm ra bò rà tê nâng cơ kì chì khám ai đài vì chí nét bò rõ lưu thà ruông khí kì khám ai đài bò rõ ai chì ruông bán bò kì chì khám ai đài thà kì sở lãnh chí đài hay nạp bạc mối tiết thà kê sở lãnh khám ai đã thà kê bình chạm tiết tại kê lẹ cầm nất kê lẹ bật bằng cà bật ấy chắc là nên kê bồ rốt tự rút tiết được chắc bồ rốt tự rút tự lơ tại khám ai đã thà kê miên mà hãy chạy ta chọn phút phô bồ rốt mình bỏ mở ra chăn tẹt nó bắt bồ rốt được chắc là cột nạ yên cua tại ẩm tiêu níu ở bồ rốt nâng môn nâng còm trôn dù bài bạc nà mối nạ đặc nòm bạc nà mối cú phải nước mơ sạc cam một thiếp từng dứt xác nạ đặc nòm nông cầm ai vô tươi tạp tế ả rôm môn đô tình chê tà nà đối lô dân xung nàng còn mềm xa dân cơ thà chào lên khám ai dưỡng chào tế pra môn đô tình chê tà nà ôi tà lưu khám ai lưu tà phê rùm khá nì xong tốt bởi khi này bởi khám ai bởi dương tù rùm chung với khám ai nè kê bòm ra nà yô bài bò tế bà nê tà cụ thân cái thế giới cứ thật cuộc sống chỉ một phần năng nhung cho mọi bộ luật hôm nay năng đặt khả năng tăng ra từng ao lượng phục lộ năng ở tại tập tế quân ai bị chà nà quân ai của sập ngay này đang nón tăng so khang nè can nằm nái cơ kê miên mà anh chỉ ta chẳng lẽ liêm dương mình gặp cá bớt nè cái nắp bạc này u tập quân ai phải chăng u tập quân ai tập lãnh chiến hay tập lãnh hôm nay năng còn miên cầm nước lẹ băng hay phút phò bộ luật đài năng chợt nãy nhung mơ khơi như thế mà nhận cho mọi bộ luật máy bị chà nà miền tây mà bà đã dùng ô côn trở lục phạm sống khăn tân nhung miền kịch vua trị nghiệp bóng phố khmai bàn chiếp nông niêm khi ông chìa và thiên vị sưu hay sử mạc cung nẹ phải chưa tập tay nhung khuyên khmai từng ô khnê nâng sở lãnh chiếc từng ô khnê tôi chỉ khmai nơi khu nông cả nạc bạp dưới chôn có đáo của kê sở lãnh chiếc đai bân tử ôn kì cha nàn chè mù là hết ấy bàn miền khmai bánh chai chỉ pi chỉ bầy pi phố ca pi thiê nâng cao vô đấng nâng việc khó khăn nha hơi nẹ đại nơi cả nạp bạp dưới chôn môi chùm nuôn nâng quạt mần mên và trang chia tế quạt mần mên khắp bọt chia tế vẫn quạt xoay rô nẹ đất nuôm nẹ nát đại biên sở mặt thiếp chờn chiến kịp hơi sọc ngay ní dương và trang nâng lúc hôn xài nhầm dưới chồng vẫn tay dương cả lấy mưu tu ai đất nuôm cả nạp bạp xong tu chiết rư có cả nạp bạp với trang nâng quạt miên mai dương sạch chả lip ta ai chen đồ thôn sai nè à nó tự dưng bị chán nào ba chiếc đó áo dốt bị phá nhá nè dương chọn chen thôn sai ta dương miên sắm mắt tập thiệp chen tu ai thôn sai nè quạt miên này nào mới ai tâm lục thôn sai ba nè mình tâm ba nè còn là cười lục thôn sai thì ai đặt khâu cục nè hơi khi ai vì lục thôn sai mục như vợ đó chen hơi bắt đầu hơi đô bắt đầu một hôn sáng thì ai cũng kia nâng ai đại chi bò rắt mình bổng dồn ai mùi tiết bà chi bò rắt chú chất nẹ ná để phụ phố nẹ ná để có họ nẹ ná để ạ thả mạng phép cứ bà chi bò rắt quảm thổ ai phú xôm chỉ em ốt to từ tiệm khám ai để nơi khăn ông chua cả nạ bạc chi chôn cái sản lãnh chiết ná mùi chụm nôn thông
hiên dễ tạo môi chùm nôn thông. Bị phùa, à lớn, ở kia màu khăn cả nạ phạm cháng nâng. Cả nạ phạm cháng đây à nhây, chỉ bị xe nhẹ đất nôm ác xa mát tạp hiếp, phô phút, thừa vây ọt ban, hơi xe nhà da, à vây tầng ơ, để chiếc vô đặt trong ban, cứ quát ọt ban, bộ bình ở vây tầng ơ nà ôn. Phú sốp chỉ nghiệp thả, nơi khôn ông à nắp, tì tì ám nâng, nơi trong xe nam, bị bọn đọc bay, bị bọc xe nào nâng, chồng chưa chạy tham miên, không ai nơi khôn ông chua, cả nạp bạc chế chôn, kì bọc xe nào ở dưỡng chân. Đó kì, xa lãnh chiếc, kì trong ban vô tế thua, kì trong ban, bà tì mùi ai kì riêng, tập tây dịp thiếp, hơi trong ai kì riêng, chìa mật chắc, bà tì rồi bọc luôn, kì con thâu. Bà tà lơ, kì con thâu ấy, ai nhẹ tỏ nâng ọt ác, bà bình cây sân giá, hơi áo kì thường mạch tiệt. Hơi sọc ngay ní, bà chìa bà rót, bà đọc ban mưu về chân ngay đi. Nẹ ác thả mát tập hiếp, nẹ khí miên thả mát tập hiếp, nẹ khắp bót bà chìa bà rót, nẹ đầy phút thô, nẹ đầy sập lai nhầm nát. Ôi ta bà ca thả, tùm lẽ hôn xa anh ấy, cứ bà chìa bà rót con thổ mà. Hơi bà ta ca con thổ chỉ ca thổ bà đá. Bân đơn thả nẹ đất nôm khu luôn nâng, phút thô của họ, bọc phép sập của bà viên. Cô, mình thật cả con thổ ấy, mình chọn ôi kì nì dì, ông bì ca bất tẹt tôn từ nâng. Còn hộp, nẹ đất nôm nó cứ quát mình chọn lưu tiệt. Hãy ôn đốc thì hay mày, hãy thư mấy ở khai rụt rụt kia. Đồng nê thả bự, khai rụt rụt kia từ cá to dương vô. Và cháu chia tăng, sử dụng tăng ốc kia. Bự khai muối quạt cám chương ảm lúc phô phút, ảm lúc ạc mặt đặc biệt. Hãy khai muối thì rôn cua, đòi xa tạc ca phút phô nâng. À nâng ở đây việc cặp chạc kia, à nâng ở đây sẽ tới chi nẹ dương. Hãy sắp thang ấy ní, nẹ đề rôn cua kia thế. Tiêm tia, ai gần áp bạc trang nâng, thì cha na lang vinh. Chạy tôn tới cũng hốt bọc luôn. Cách sân giá sắp cục ếp giang. Hay quạt ọt bàn thừa vây thằng ơ là hốt mà đó sắp ngài. Vẫn ở vây để quạt bàn thứ. Cứ chô từ sự phía. Hay tiêm tiên đi tiêm tiên nu. Thả nâng cứ chia chùm đôi mùi. Để bỏng phón bằng lông và chia bố rót. Tập bản nâng. Vẫn là lạc tập phón miền bản ấy. Hay đôi chia bỏng vân mà với những cô chô bọt mấy nâng. Cô ọt bàn ấy đã vì ạ có ạ chương ạ môn đề tiết hay thư mạch thì chưa bỏ rót nâng miên sở đầy phiếp hay dương thư chàng đôi mạch làm bây cả bác sao nó ở miên sở đầy nâng dựa thịt thuộc ả nâng này chồng chồng này hay đối chân á ôn mần ai bật tốt mai nơi trong chua cả đạp bạc chưa chôn thạc kê mần sở lãnh chiếc đấy kì sở lãnh chiếc bật tay nơi trong cả lạc kê sạc sọc ngay đi siêu mần uốn đấy bật tay hô nẹ na môi đầy tha pẹ gong tha miên sở khâm tha chân nè ọt miên mong hay mình thơm mà chanh tay tay cứ chanh chơn mong không nây thà ông cá ăn một cái dưới bó rớt đó là một hôn sáng thì anh đặt khâu được ọt nè hãy thương mấy dương vô cả lấy cái bàn hãy bây giờ thì dương chồng vô cả lấy cái kết tệ ôi thuốc và vô kia bó rớt thương phát tạc cam sọc của bà viên ọt bán ca ấy từng ọt hay chồng ở kia chốt đòi chuẩn ấy từng ọt vui điều à ứng nâng ạ để chồng chồng sự nghiệp dưới bó rớt nơi trong số của đôi nữ kẻ sống đại nát từ những chuyện hãy cùng ao sẽ không thả kia nên chọc pi đồng này hai dương môn đường vô cu phật đau từ đau thì mỗi cu na mũi kia mà rồi mà phi cả lô à ai nè sam sắp thì ăn cả lô xin bán sọc cổ phong hay đau ua thả anh vay ở đua mà tức pi tức bị tức ớt luôn tức ớt luôn phải cứ xin á ô tự thưa ca pi cha na nè đại kỳ châu tới cái nắp bạc kỳ chôn kỳ mền ọt khua đấy hay có kỳ mình sả lãnh chia ta bất kỳ ọt chụp rước bất kỳ thư ca nơi không có nắp bạc kỳ chôn nó có kỳ thư ca đã bấy chia ta nâng phụ sông bạc chia hay bây giờ cùng bật tục kỳ thần sơ rông cùng tục kỳ chia sạp trơ hay dương tử xoay dối về vụ dương khám ai thằng ọt nè hay chôn chưa chia thạc bởi miên nẹ đất nôm nà có đào ai trả miên chăn chạy cho bác lo bác so cho phụ chia cho phụ chia bác hay miên thiệp khá hàn sốc chất bố trí chỉ vật đạp bấy chiếc hay chúng chưa chạy thả ngoài những nghĩa màu mơ một cô lưng chỉ riêng là hồn ná nhóm dốn khuyên chẳng và họ còn bữa sáng chìa ôn tầng ốc đi miên lượng xế nhà nâng xông phải chạy dụ bọn và họ còn mai này trong xua lúc bật thêm và to tiết đầy ông bà má tha bà sân chìa cần nạp bà trang bà trang bà nâng là từ căn na chấm nô hà cái loại nô con sàn bật bạc còn mấy ta bật thịt chiết dương mang thịt chấm rán chấm bạch bón miên là thịt chiết thập tay nị tệ rót bật bạc còn thế lục thiền tam ca vô khơi phân lục chấm mình chọn này dễ với đại bà rán khai thác fiction
Nhiếc tư ả nà cốt tạc cáo, bà ta dùng ọt ai, sợ bị ách ba nê, còn chỉ cao dù xong mua dùng một trong gì. Hồi vậy để chúng chồng sai tốt, cứ nẹ tự ổn nâng mình ai, chỉ nhạc sinh áo bán, khi miên nè nà muối ai xài tư chiên này dù rọt mình thấy, hay phù mình chồng chồng nái quyết, thì phía phía bánh hà muối đại phù đăng môn thao vì ọt bán cạc, ná, phù sống tục. Phù sống tục, à nâng chạy. อันนั้นจึงอาจจะปรับประชีพรอดไปปัจจุบันบ่าปัจจัยผู้ทรงใหญ่ประต่อแต่เตี้ยจ่อบุษันเจียโอนจุ่มรุ่ยออยปูนี่ยี่ตายางโดยมันได้บุษันเจียกอดอ่ะที่มีสมัติเพียบหนึ่งมีนจุกเจียโยดำนายดอยสมเลงไปเจียปรอดเพียเชิญคลายเตี้ยเจียนี่อยู่อรรถมันใจนุอันนั้นจึงเรื่องมวยให้บุษันถากกอดเจียนี่อยู่อรรถมันใจโอนติจานาเต้บุกอดที่มีสมัติเพียบโขมพุนไซน์ท้อง ให้บ่ยืนมันสบายจัดปีลูกคนสายเนี่ยได้จังลูกคนสายอะสมัติเพียบให้มีสมัติเพียบมันบานโดยคนสายตายกอดดักนอมาเจ็ดเหลือตากอดยืนลูกคนสายเจ็ดนะฮะผู้ยกก็แต่เนี่ยนะสบายจัดมันสบายจัดผู้ยีจัดก็เพื่อนยังสบายจัดเออต้องวิจัยทำไมนี่ลูกอนุปเทียนกรรมสุขาบานทาเบอร์เด็ดน้ำมีสมัติเพียบสมจืน ดอกสไลด์จิโนกอดแล้วลูกปูยุลบีบใบได้เปียหนึ่งคือแต่ก่อนอัดพร้อมจะอัดจองสู้ปัดเดี่ยววัดเป็นยีชุนในเจติมวยที่ปีเบอร์ซันออลลูกหน้าได้มีสมัติเพียบส้มจืนช่วยจิโนกอดจ่อตัวเอติไปดูลูกปูมีนประสาทางเด็ดครูที่ใจนิ่งกรมมีสายจังปูสมทุกมีการสอบสไลด์แบบว่าไอ้โอ้ยให้ตีบุ้นได้ ลูกปูปะมูริยะจึงปูเรื่องในทางมาเตะโดนมาเตะปัจจุบันนั้นกูแต่ต่อแล้วไม่บวกกระทำสภาเกิดผู้อ้อยเวียการแต่ยืนเต๋อเดอระเบยเดอระเบยเอาปีจุนเอายืนชิบบ้าดังอัมปีอัมปืออักกระบบอัดเนี่ยต่างปีนั้นแต่พงศ์ทัศน์ฟุกะเบาปราปนังไงอยู่บอลเขียมไอ้ลูกปูมีนอยู่บอลเบียไม่ได้เดี๋ยวทักกีตาบาสันท่านไอ้มีนสภาเทียบ ตอนไอ้เนี่ยนามีสบายเทียบจืนจ่อไอ้ลูกมีนเคยเนี่ยนาได้จากกู้แต่ยืนตุกจัดดับใบฟื้นจึงนู้ได้ลูกผู้ชายเถิดดัดโดเนี่ยเด็กดักน้อมกระนาปะประชังสลบฉบับบาดเชื่อมส้มสังขัยคือกรรมการนั้นกอดเถิดเปียเห็นโซตามกระนาปะยีจุนดังอ๋อโดยกระนาปะยีจุนเกณฑ์ในยัยทาเบอร์ไหนปากกายก็มันเมาเธอเมา ให้ช่องเมียนสมรู้ท่าเบอร์ไหนจองเอาเกี่ยเธอไหนจองใจสัตว์ตั้งตัวเกี่ยเธอมาดองอ่ะแล้วกรมสถาบันยัยท่าเบอร์ไหนนะจองเธอเธอมาดองมือให้เบอร์สั้นจะกอดจองเอาเกี่ยเธอมาดองเมื่อกอดเรียนได้ใจปีลมไหนจะตัวเกี่ยเธอมาดองมันใจหวยให้กูจะคือกรมสถาบันรังสีมันเติมแต่โกนใจบอกลงคนใจนี่คือมันนั่งเชียร์เพียงเผื่อเบียร์ไว้ได้เวียนทุนโถนะแล้วยังปีจานอ่ะ ขณะปั๊มยืนยงกีธาเบื่อยืงปากกายไม่กูเหมือนเธอเด้อฮะให้ยงยืนสมรู้ธาเบื่อท่านจะยืงจอดกีเธอก่อนยืงจอดใจปีดอมไนเบื่อยืงเลยตาดอมไนต้องไม่กีเธอก้าไอ้กรรมสักก้าก่อนเปิดเปลี่ยนนั่งเบื่อหน้าปากกายเธอเต้อเบื่อเธอปากกายเธอเต้ยืงจอดปีดอมไนว่าจอดกีเธอมาดองเบื่อกอดยืธาเนี่ยนาเมียสมัติเพียบเธอเต้ไรกอดเลยแต่พอพูดเบาเปียเอาจากนานามวยนี่ยืงปีเจี๊ยดคือเจี๊ยดสับเต้บอกกอดหมอฮะ คือบอกสองหลังซีนุ่งกรรมสคามองเฮ้ยดูชนะไว้แต่กอดในยีเอาไว้แต่กอดเธอคือกอดเกียรติสัตว์มวยจมน่านระบอกขณะปะที่จุนเฮ้ยสัตว์แม่แต่นั่นคือระบอกลูกคนสายแต่ดอกอันนั้นยมโสมจริงๆพี่ปัญหาหนึ่งเฮ้ยเออมาแต่ไปเจอบอรัสปูโสมไปเจอหนองเตี้ยอันนั้นคือเจียจมดอกมวยจะยืนใจตู้ยังเบื่อเคยเนี่ยกลายหนึ่งมีเมียนใบกับปู ตะกูปุงตะวอลยังกูปะเรือเชียงไอ้ติ๊กเตอร์ปันตายปูมันสัญญาเลยปันตายมันสัญญาเลยเราจะแต่เอาไว้แต่ปูปากกาการบัญชีมันแต่ที่บรอดนั่นคือหนึ่งขนมเป็ดดงหนึ่งช่างแต่บอกปูให้รับยูปูนึงคือสมัยกาเปียสไรเพียบลงกาปัจจัยมันแต่ปันตายกาอ่านั่งเรียนเรียนไฮพอลให้เรียนผมนองนะปะเจริญระโหดได้ปูหนึ่งบรรโตปันตายปู ขนมออกกำลังปูจองเตียงอารมณ์เกี่ยวกับร้อนติดกรมออกเกี่ยวกับร้อนนึกเคยหาชมจะสร้างเอาแต่นานยีเอยีเตอร์มันไม่ได้การนาชมจำนายโดยจะสร้างเมียนานาจูชมมากะมาเซนได้จีวัตรบอกวิสุสมบุกมุ่ม
đôi đại lực sai bùa nhưng phần ta chả mẹ mồm trọng đô phần ta chả tổ thực bộ cân lực hư bánh hà tổng ổn nâng cư chông đọc xe ai đòi smog xó hay đòi cổ rục bì về lìa giang bắt luật chỉ tìm bằng phật bà cứ nâng chẳng Control giờ dùng bao phần đó nhưng cho xuống một thang thì làm chơi để được phụ cho chuộc nâng để nâng trong vấn đề sọc ngày nâng và to bị ca như gì vậy mình thà bỏ chia côn sơ chia đại nam rồi có ba mùa là gì anh ok nhưng được tour dùng dưa sọ để được phụ cho chuộc sọc ngày nâng ta được phụ miễn dưa thà miễn là nam mùa để thà ai được phụ mưa thì cứ tục chết rồi có đi sự khấp sự mẹ để đôi phụ nhom tàu má nè để chia sẻ lại những vấn đề chia bỏ khu ai đã mẹ thà miễn là sẽ lại chia tiền nhom khi cũng sẽ lại này nhom cũng sẽ lại này rồi phụ mình khơi để nam mùa để thà gì ai tục chết rồi sụp đuôi đi pì ăn phụ yêu thà như cá đóc đồ đòi son tiền thì ai cả làng tiền thì không sụp cùng mà chậm bỏ phải chậm bỏ đi rứa vui cả thua đòi là pì ca phá đi một bịch chi chuẩn để nhìn xuống nó là phụ ai chơi cái bán mình chơi cái bán ok ngồi trong khỏi đi ba cả hướng sùng đua tha ta dương miền mưa nè na rồi hai rồi nỡ cho pua nè đặc nom chiết cho pua nè miền thảm mặt thiệp ai đặc nom thì mai to từ tiệt pua ăn vô khơi chăng ổn pua vô khơi tha đôi dương chiết nè thật đáng xe dương vô xe môi từ phần năng xe nâng rốt lươn vì nà đè xe nâng việc bạc chương hơi dương thở kết hạ thở tờ hồ xe thuê mùi và năng to thời tiết và cuộc trình to thời tiết phú kinh chẳng vậy hai bữa sau thì dương khơi ta xe dương bạc chương dương nư chậm nái phi về lia vẹp vẹp chương nâng cạch to chương nâng rung chương nâng đặt năm chương nâng phía ba chương nâng phú tha chậm nái đừng ổn nâng vì ổn lưu cạch phong ổn phí hai dương ổn miên chì chùm nét đi hai ổn xuống màu phụ thang kia thang chân nghiên khơi nhẹ nà đấy phụ thang chân nà nông phát cho bọn càng bởi sân chỉ dương mình tốt phê về lia áo kì phải chanh quay lại kia miên sản mát là thiếp đám bây rồi xóng chết vì lấy tỏa miên chăng đôi đám chư môi thông cốt đàn đọc rút cái chết xây xây chết nó cũng đám chư khi ọt ạch làng bán nè cho ta cặp đám chư cặp bốc cái chắc đàn ọt ổng nói thó lọt miên phái ca nó cặp chào tới đám chư tui nâng việc ạch luộc màu ban màu bắt sọc ngay nít cả nạp bạn vô bài cô đối chiên nẹ này vô bài ta quát thương vô bài còn ọt chọn ai nẹ là nà chạy đôi quát đi thử đơn chân màu ôn khơi thà ở phía đây cả nạp bạn sân nụ cứ lục cầm thật hạ chịu phật thiên phía đây quát muôn bạc cá cả nạp bạn nâng cứ miên cả nạp bạn xong làng xí hai hơi phía nung quát mình chôn mùi xong làng xí tí đau xa tại miền chậm nói khắc khắc nơi không cần nạp bạc xong làm gì nó quạt mình xong sợ quạt vô lệnh nó tới bạc cá cần nạp bạc rồi bỏ quạt lấy nó đó là phê quạt miền cần nạp bạc rồi bỏ quạt phê na để khơi nhà nào mới chọn bạc cần nạp bạc chế tiếp có tha hướng ấy cùng chôn cần nạp bạc quạt nè mà nói về hypocrite chứ nghe đôi phụ sôm rụm lướt lai vinh đôi thà cần nạp bạc chế chôn cái thà bởi này ai bạc cái mình thơ ai dùng miền chậm ngon là vừa nãy này nó kia thứ mấy cái toàn này cho chân thì đồng này hay lấy nó cơm người khác thì dễ tiếc ra nó dễ ta phụ quạt tiếc ra thì vừa nãy miền mặt thiếp thư tử nhẹ miền thả mặt thiếp chớn nà hay nhẹ miền thiếp khla hàn chớn nà hay nhẹ thả lãng chiếc chớn nà bắn toàn này ai cho chân tất ở cái thư mà đồ bắn ở cái thư mấy vừa nãy khát đau à ha tập tiếng vừa ấy chuộp hơi nơi ta bầm phôn bầm lom bầm châu bầm châu bầm châu bầm châu ở vườn khắp bóng hay biên này nó ai khơi tới cát nó chỉ ba nhà muộn chẳng hay ca đọc đồ đòi son tệ vị thi rồi có đọc đồ đòi ở vây muối mình sầm khăn đấy ôn sầm khăn cứ chăn tệ hay cua tay rồi bỏ hôm mai dương tổ ốc nế ta dương miên chật smog so trong chùa chiếc mê nế dương miên smog so sầm ép và chiếc bó rắp mê nế dương sâu chật lẽ bằng chi vật đam bay anh đã cốt dẹp cốt chạy mai dương với nhé anh nữa đại dương sửa xua môn đừng cho chạc nè phần bữa sau đại dương miền ca khắp bọt chiết khắp bọt phải chia bò rập dương cất đặt phải giao cho luôn dương mình khoan về vậy đừng ó hướng cho cha chọn tệ vị thi rồi gọi vị thi mau vô ấy vô gọi bằng cả đấy nè lại bằng miền tập phần đó bữa ôn mình vô xóa bằng chọn đăng cầm đất bỏ ôn đai
bên bộ ôn dồn xốp anh nâng bắt đầu lại bọn đơn thà cả đọc giải bọn nó cứ việc xong xốp rồi mình xong xốp nào ná bọn xốp bọn côn lấy ôn dồn khơi nằm mạch đài nâng ยิมสอบยิมสอบเนี่ยได้เลยกี่จุดปวดเนี่ยได้เลยกี่มีสมรรถภาพเป็นเกี่ยวกับกี่จอดรถยี่ตัวเจอก็เป็นเรื่องเป็นมูลนี่ยิมต้องจะพิสามูได้หรือผู้มีภาษาใหม่ยิมจนที่จะพูดเรื่องสมเด็จบอกกับการการก่อนนู้นที่ตุ่มนางคณะปะสุดมนุกว่ามาตีกรงหรือยงนี้หรือให้ก่อนบ้านยี่ตัวเราจะบุยถึงยง แต่ก่อนยิ่งจะยืมมันอาชญากรที่หรือไม่ก่อนยิ่งยิ่งพิศานั่นคือองค์ทรงยิ่งยิ่งยิ่งจุนท่อมันนะการรอบอ่านสกอลเนี่ยตามภาษาเก็บได้เดี๋ยวไปให้อะไรนี่กวาดเตอร์กิตาร์ไอเซนดิสบาร์ได้เล่าผมดูยังถ้าหรือผู้ยืมมีไหมได้บางกิ่งเช่นยิ่งพิศานั่นมาแบบยงเดี๋ยวไว้มันจึงยืมที่กิ่งยิ่งพิศาเสียอันนั้นมาได้ผมดูนะกิ่งปุ๊กคิดดูเจอว่าจะนั่งยิ่งจัง ผู้ยืมไม่ได้บอสใหญ่ไม่ได้เลยนะผู้ยืมผู้กองโถกรมสขาบุตรเจ้ากวัดยี่จับเกี่ยวกับราชาเยอะอันนี้จะเข้มเด้อนั่นคือการเปิดโอนเปิดบุตรเจ้าเกี่ยวกวัดดังถากกาอัดเป็นเข้มนั่นกวัดดาวผูดโถเกี่ยวกับราชากวัดนี่จะเข้มโดยเปลี่ยนแต่กวัดโฆษณาไอ้โดยืมชี้แน่ให้ลุนสายเนื้อจงใจเตยืมเถิดแต่ชี้แน่ต้องแต่ยืมเหมือนชี้แน่ก็ยืมเนื้อแต่ชี้แน่ยืมชี้แน่ให้ชี้แน่ให้ดูสมได้ลูกสาวต่างเสียนั่นคือไอ้เมียนกา มาเปลี่ยนสมัยตรงนี้ยืดจิตนาดังน้อมปีนาได้ยืดพอผู้เยาวราชยืดเมียนสมัครเพียบเตอร์บ่มปิ้งเนี่ยกิจจัญญาบ่ยืดเธอแต่ยืดเดือนแรงใจปีตรงไหนใจมันดอกนะอันนั้นยืดกิจจะยูดบ่เนี่ยดังน้อมจิตนะโอ้นะหรือนึกตาปนะยืดยูดถ้ากอดอัดกอดเต้ลูกเทียนบ่ยืดกอดชนะแมนพวกยืดตั้งแต่ใจอ๋อมายางได้มายางได้เออลูกมันติดเออติดนะ เต็งมันลุ่มสำลับมันคลายเต็งมันลุ่มสำลับมันคลายเอาหน้าอับโยเทียบเออเออนั่งเมื่อวันยี่สิบรอบเทียบเมื่อยี่สิบรอบเทียบเมื่อวันเต็งมันลุ่มสำลับมันคลายแบบไทยมวยเทียบกอดขากอดออกโจลเตอร์เฟอร์กาจีมวยนักหนักปะปีจีชุนนี่บาดเส้นจีกอดโจลเตอร์เฟอร์กา ตอนเจียงไอโก้แบบอันนั้นก็บ้านยิ่งมุ่นในก็โจแต่เฟอร์การวมจมูกกับหนักปะปีจุนกี่กับปุ้งใต้ประพฤติมันเลยปีจุนยืมไว้ให้ก่อนคือชาติฟูคลายปีจุนยืมคลายปีจุนยืมคลายแต่ไม่เอาปีจุนยืมเคลียนการเดียปีจุนเคลียนอดมินการยำกบกวนเติมเติมเจียอดมินเงือบต่อสู้ไอ้กาลาวที่จอดสองไงโดยลูกผู้มีภาษาเหมือนยังกี่ถึงวันมาลอยก็กลายเป็นมาลอยยืมถึงวันสามถึงมาลอยยืมถึงวันนี้ไม่กล้าแต่ลูกผู้มีมันชูใบไอ้เด็กแต่ถ้าลูกผู้โดยเฉพาะคืน ไอ้เมียสังคมอ่อนปูยิ่งกว่ายิ่งหาดูจะอ่อนสังคมอะไรเนี่ยอะไรยิ่งส่งยิ่งไอ้ตรองไอ้ยิ่งสู้ลูกผู้วิจารณ์ลูกผู้เมื่อได้ไอ้เมียสังคมอ่อนอันนี้ยิ่งสมนุจงคอยบอกยิ่งยิ่งชอบเอาเมียในสูตรอะไรเอาคนเจอเอาเดอออนกลมยิ่งทาออนออดเมียนสมนุจงคอยโดยออนหามปูกับเอาโยสังจะเรื่องส่วนยากเกี่ยวกับไม้เป็นนายเกินเนี่ยปฏิเสธยิ่งเมียนโฆษณายิ่งเธอแต่หนียิ่งให้สมบูรณ์บอกออนออดเธอไอ้ปูทุนท็อปเอ้เมียนแต่สบ
ខ្ញុំពីការដឹកនាំរៀបនឹងតទៅទៀតឬរបៀបម៉េចបងខ្ញុំព្រិចជំនួសបាទបាទឬនឹងចឹងពូនឹងឃើញខ្ញុំហាក់ដូចជាអត់សុខទោខ្ញុំហាក់ដូចជាអស់សង្ឃឹមបាទខ្លួនខ្ញុំស្ទើរតែអត់មានយាយបើជាណឹងទៅយាយខ្វាយ 16 ឬយាយបងៗទៅទៀតទៅប្រាប់សម្រាប់ខ្លួនខ្ញុំស្ទើរខ្ញុំមិនដូចជា OK, lấy bút số mà chỉ giúp ôn là ban chỉ giúp, bịa ốc sừng khâm, bịa mũi rừng mua mà, toàn những ốc sừng khâm mà những không phẳng phẳng, hay bú ốc sừng khâm, đại khơi như thay dương mình rụp rụm khnề, dương quan thổ tại nẹt, phô phu bằng dương sẽ đáp nẹt đại kia này dễ cáp bớt mình sẽ đáp anh bú ốc sừng khâm, bàn tay chụp bú bú, tôi chưa cả lạc thế sạc giang na cả đau. Nông niêm dương chỉ chết khám ai, dương nơi lưu bật tế khám ai,
dương cát máu của mọi vốn thay đây ổn dương pina cả lạc thế xã căn là thôn thô láng thời dương phần rừng xa ở đây thư mách hỏi vô bốn phai miên sự không nàng vinh chịp kỳ xét môn nâng nẹ đọc đây miên sự không nàng vinh từ khuôn dương nâng ấy thời dương chưa chạy được khuôn dương áo ca sự không nâng rừng môn là bây phát đoàn ca sự không rừng môn nó chạy chun từ chưa bỏ đọc phai phai phê chạy tiệt hay đối chứ đấy bởi sở đây cứ pina đại thế kiệt dương miền cốt nạn thời dương phần rừng xóa đây hay thời dương dọa thần khâm nâng đạn được nung chăn tẹt khu các ba của mặt làm dương à ca thần khâm nâng vì ả trái thì đưa ca to su văn bờ sân chợ ôn thần khâm đã mót thần khâm được đây nơi đưa kẻ ấp thứ ấy à thần khâm nâng của ấp mang ca đây văn à bờ ôn ấp thần khâm giang na cả đây bờ sạc cam và phiệp bọc dương căn đặt khăng lang khăng lang ca thần khâm nâng của đi thầm lang đại na nâng phù cực giang này đối chân ấy dương kia côn khâm ai tu chia và chô mục bành hà thôn khô giang na cả đảo của dương nơi ta bằng to và chô mục to tới tiệt hơi cho buộc việc ốc thầm khâm cứ ốc miếng này nơi trong bài đồn rồi bọc nhóm hay nâng dịp bọc mà vì na đại khi ông dây ốc thầm khâm trong đây thà thầy dương xoay dối hay thầy dương thầy thua cá phất cả lạc thế xã na đại dương ốc thầm khâm bánh ca ốc thầm khâm nâng mình mên ở dương phạm chất ấy cứ tôi từ với cứ bằng rừng xoay đây mai được ốc nia ruột ruột nia là bây dương cà phê từ đây được ốc nia hay nâng thầm bạc thuộc kia được ốc nia hay chỉ bị xét cũng phí ở sau cứ kết tử vua hay nâng chỉ vất rồi bọc con trai mai dương to tới tiền nó ôn à phụ vô cái này kìa lúc món xong đoán đâu chăm chăng ngồi lúc bỏ sai tùm nụ chăm mua chăm chăng vô biệt rồi bỏ lô biệt thả rụp rùm bà chứ phục chăng chăm chăng rụp rùm á chăm chăng rụp rùm cái nạc bạc xong rụp chiết hay chăm chăng rụp rùm phơ ca bòm ra chăm mua nâng thiên lục cầm sạc nâng lục xong nàng xì có phân tay chăm mần ai rụp rùm bán rụp nhầm khơi như tất xa rồi bỏ thiên lục xong nàng xì nâng lục cầm sạc nâng đất nóng phô rốt mai tự thật lệnh lông mòn nạ nó phê nà để chăm mơ khơi thà nẹ tạc phi nè đất nhầm tự thật lệnh lông mòn nạ chăm mần phô rụ rù mê nó phê để chăm mần phô rụ rù tâm nụ đáy chăm rít cun nó phê để chăm rít cun thì thà chăm nâng bằng bảy bạc hay khám ai mần rụ rù khỉ ta lúc ai bỏ sai à ca rút nông nâng ở trong bàn nê ta rụ đi một viết bách nằm bây ở khám ai miền bàn chê chùm nè để phô rốt mai rù khỉ hay thay bàn chục cháy lộng bạc xong hóa khôn บาตาเออการรวบรวมคืนี้ในหน้าโกในยี่ของปีการรวบรวมเนี่ยได้ปัญญายืงมีสมรู้ทายืงรวบรวมเนี่ยดำใบไว้เอาไว้แต่ยืงอายสันทานบานทาเนี่ยนาล้อนาเกาะสมอ้างจะเลยเปลี่ยนสมได้เนี่ยอยู่บ่ายจบบุกเปลี่ยนสมได้เนี่ยอยู่บ่ายผุดพ้องยืงเข้ามวยเทียดนะยืงเข้าอาการเข้านั่งเหมือนเติมตาอนาคตนั่งเงี้ยเวตังปีอนาคตที่มวยเราหดออกมาปีแผลยืงในตะโคนระดับให้ยมทาเนี่ยมันเข้าเนี่ยได้มีรงครัวโดยเข้ามาดองมีเนี่ยคลาสเกดอกรวนแจ้งบรรทายเนี่ยได้มันบานเกิดเรื่องจีดให้เกิดเรื่องปะปูให้เกิดเรื่องประโยชน์จอกรวนนั่งกินเออมันโตกาความโตเนี่ยได้โผล่พูดมาดองหายอันนั้นจีจมน้อยมวยสำคัญนะไปครัวถนัดนะแต่แม่ปะปฏิยืงจีดยืงปัญหานั้นสมโยคืนจังบรรทายการรวบรวมคณีจีการอ้อมวยได้ยื่นเหมือนอาเกี่ยวเวียงบ้านเน่องปีการรวบรวมคณีให้เบอร์เซนจะยื่นอัดเมียนการรวบรวมคณีก็ยื่นอัดอาดอกเสียอย่างไรต่างอ๋อให้โดยเฉพาะยื่นกระเล็กมือสองไงถ้าเบอร์เซนจะยื่นเหมือนรวบรวมคณีเต้ยื่นอัดคณีเก้เน่ให้ยื่นมีสุรุตาสับสายได้ยื่นรวบรวมคณีเต้อัดรวบรวมคณีเต้มูทายไอ้ปีปัวปีแหล่บอกเช่นเอาปีปอนดอกใบใครกระดาก็ลองเตอร์ถอดนิ้วยังเคยย้ายจารอนปัจจุบันรถมันได้มีนี่คือบางจานในขนมประวัติศาสตร์ไปแจกทับจีบรถยังจองบางกาบักโดจองบางยูเททัวจองบางปฏิมุ่ยนิติรถให้จองบางปฏิมุ่ยมีการที่จะเริ่มดูปฏิเสธเตียนปัตตายยังสเก็ตเคยทาปีแต่ขอปีกัญญาหรือบ่เนี่ยดักนวมขณะบักของกุจีตยังเคยทายังออกบางไอ้ตรงอ๋อหายไปใช่ไหมเยอะใจจองรวมมาเลยนึงบริษัทจะยืงรวมหายปันยืงเชื่อเจ้าถ้าเบื่ออดมีรวมที่อดมีจุกเจี๊ยปัญหาเลยยืงตั้งแต่อดมีรวมนะเนี่ยน่าได้อดรวมจมูกเนี่ยน่าคือเนี่ยได้รวมครัวดาวิซาแต่เนี่ยดักนวมกระดาษปะสองครูเจี๊ยนึงมันกรุบกระจันยาเนี่ยได้กินมันอาจความโถต่อเตี้ยนั่นคือดอกรุ่นมวยกล้มเติม
hay nè để nơi cái con tố với cầm tờ cả nước phải chết tha dưới ở một ruộng nhé bữa sau chỉ dưới ở một ruộng nhé dưới ở trên cái gì tại được chưa nè hướng nữa ấy tại chung chưa chết tha nè phải chưa tập tay cho mình qua lượng nè phải chưa tập tay thì bộ bịa phải chưa tay bị tranh bị mua mà lúc cục cục cái này bắt tay dưới ở đơn thà chết cầm đất nè ở nước ta phải chưa tập tay bật bật cắt mỏ so bật bật cắt chụp bùa lật thịt phải chưa tay mình bắt được còn mình mấy này đi ở bắt tay cho khoan cho buộc việt na rồi bỏ phải chia bỏ rót dương tập học khnía hai sập ngày ní vừa ruộng khnía mình ruộng khnía cứ mồm sờ rong đố mình men ọt bài thế cầm giặc ha mình men ọt bài thế xong là thì còn mình men ọt bài đá rồi bự dương gì cái nào bạc gì chốn khnía nào ọt bài chỉ chia tập nẹt miền sốt đó mai vận tài phải chia bỏ rót đấy đại chỉ nẹt rồng cua vẫn bự nẹt rồng cua nâng mình nâng cầm hậu rồi bỏ luôn mua hai tay để anh rồng cua mà nó có đo sắp ngay hay quạt nơi ta trong rộng cửa to thời tiết đòi xa ta quạt con thổ đòi viết tổng ngôn mình xoay vô lòng bì nhẹ bọc vẽ à nâng ấy đã chìa chùm nó xoay rồi bọc tổng cung phải sắp ngay đại dương mình ai lạc đồ từ bàn đâu ná à nâng người thấy tiếp phí đôi dương vô môn từ chua lưu cho mỗi môn xên tiết vô cu và đá môi từ vay cho mỗi cu và đá xên tiết dương thử ở miên tôn giả phiếp buổi khí ta dương đang thả cú của cô dương ai phải xe đi hơi xe dương ai rụt lươn dương kia đi muôn dương ai chôn xe kia đi bằng đời chôm xe kết khơi là hôn mà đo sắp ngay nhẹ đầy thạ trong tầm lẹ hôn sai nâng việc viên lẹ khả nạ nạ đã ai xe lô hôn sai bán đi hơi thầy dương dốt thì phải hà nâng mình bán mình tâm tâm bằng xe đi còn là khơi lô hôn sai đá mau nâng thì ai đã khâu cục nè nó ở dương dương dốt thì phải hà nâng ngay đối chứ trong khơi nhà nạ cốt สมัยปฏิฆมายืนนึงคือกุศลจิตที่ผมพอดได้ไปเจอปรัตได้เจอมาเจ้าอำนาจให้เจเนโรครัวกวาดเนื้อใจมันโผล่เนี่ยฝ่าโรคเนี่ยดักนวมนะได้สมอสอจุบกวาดให้ชมชมเหยียบทางเธอไว้จุกจีตะการตอนหลับไปเจอปรัตสมอสอจุบเนี่ยดักนวมให้เนี่ยดักนวมสมอสอจุบเจี๊ยบเติบยืนเหยียบจุกจีบาปยมสมบกุล បងប្អូននិងប្រិយមិត្តប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់ទើបតែបានស្ដាប់ព័ត៌មានដែលមានចំណងជើងថារឿងពិតនៅតែជាការពិតភាគទី3និងភាគទី4នៅពេលនេះចាប់តែប៉ុណ្ណេះវិជ្ជសម្បុកឃុំសូមជូនពរជ័យសិរីសួស្តីដល់បងប្អូនខ្មែរទាំងអស់នៅក្នុងស្រុកក៏ដូចជានៅក្រៅស្រុកមានសុខភាពមាំមួននិងមានសុភមង្គលនៅក្នុងក្រុមគ្រួសារកុំបីខានលោកខ្ញុំហ៊ុនផានារីសូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលា